Онға буялып беткәнһең бит. Нимә бешерәһең? Тулы камыр әзерләйем. Сөсү камыр баскандарын беләм. Шыр туздан торган камыр. Кит, тәмһездер ул. Ашарга түгел дә ул. Нимәгә һуң? Кит инде, шуны ла белмәйһеңме? Тозлы камырдан әвәләнгән эштәрде күргәнең юкмы ни? Исләнем. Яшь рәссамдар, игътибар. Шулай итеп, бүгенге семәрдә тозлы камыр серен асабыз. Дөп-дөрес әкәй. Беләһегезме, иң тәүдә тозлы камыр серен кем уйлап тапкан? Борынгы Египет халкы 5000 ел элек үк камыр басудың 30 төрле рецептын белгән. Кытайда 17нче буатта тозлы камырдан төрле һындар әвәләгәннәр. Европала, бигрәк тә Польшала, Чехияла, Словакияла камырдан картиналар эшләү киң таралган. Күпһез китап каякчысы әкәй, эшкә тотынайык. Камыр баса беләһеңме һуң? Әлбиттә, 2 сынаяк он, 1 сынаяк тоз һәм 1 сынаяк һыу кәрәк. Иң тәүдә тозды йылымыз һыуда иретәбез. Тоз ирегәс, 2 сынаяк онды әзләп кушып басабыз. Кулың килешеп тора. Гомер буе камыр баскан тиерһең. Афарин, Арыслан. Шәп икмәк бешерүсе сыгасак һинән. Аңлашылды. Яшь рәссамдар өсөн тозлы камырдың рецептын тәкъдим итәм. Буның өчен безгә 1 стакан кайнар һыу, 1 стакан туз һәм 2 стакан он кирәк. Иң тәүдә тозны эссе һуда иретергә, һыу һуңгас он кушып камыр басырга кирәк. Камыр кулга ябышмаһын өчен көнбагыш мае кушканда була минеңсә. Юк, майһы да бана тигән. Камыр әзер, нимә әвәләйбез? Әлләсе, бүген һин баш бит, уйла. Кире уйланымыни? Нишләп тораһың? Катмаһын тим, камыр менән эшләүче оста табырга кирәк. Мин беләм. Өфөлә яшәүче Светлана Тимербулатова тозлы камырдан төрле әйберләр әвәләй. Ул Өфөнең реабилитация үрәгендә балаларны камыр менән эшләргә өйрәтә. Ысынмы? Ысын, тозлы камырды ал да барып оста менән танышып кайт. Ә һин? Семәр күргәзмәһенә һүрәттәр һайлайым. Бар. Барыгызга сәлам дуслар. Сәлам. Камырыгыз етәрлекме? Миндә ат килде. Камыр күп булмай ул. Әйе балалар? Бер күргәзмәлә һеҙҙең эштәрегеҙҙе күрдем. Хәтта шәп эшләйһегеҙ. Безнең балалар оста ул. Әйдәгеҙ балалар, күрсәтәйек безнең осталыкны. Тозлы камыр менән эшләгәнем юк. Мине лә өйрәтегеҙ әле. Әйдә, Руслан, утыр безнең белән. Без хәзер барыбыз да матур бүләктәр эшләйбез тозлы камырда. Хәзер эшләй башлайбыз, мин сезгә бүләм. Камырны карагыз, әле нинди йомшак, нинди матур. Изеп карагыз әле шул камырды кулларыгызда. Менә нинди камыр олай бит. Монда он, туз. Светлана апай, ә нишә камырга тоз һалалар икән? Тозлы камырдан эшләгән фигуркалар бик саклана. Шуннан соң без аны пештә киптерәбез. 40 минут, 1 сәгать. Аннан соң буяу белән бик матур итеп бизәйбез. Аннан соң кипкәч, тагын лак белән өстән каплыйбыз. Шуннан бик матур бүләк килеп чыга. Балалар бик теләп шундай матур әйберләр ясыйлар. Менә балалар, бер-ике генә кисәк алабыз да, без күсәпләйбез. Карале нинди матур рәсем безнең стенада. Шул кисәктән хәзер шарик эшләйбез. Туп-түбәрәк булсын. Күрсәтегез әле, нинди шарик? Кайсының шарик? Эшләп бирәле безгә. Алёша, кайсының? Бигәгез. Менә шулай итеп, нык итеп, матур итеп изәбез. Күрсәпайның тәнен эшләйбез.
Менә караңыз әле, бик шәп эшләгән безнең Валерия күзәкәйне. Хәзер тагын камыр алабыз. Бәләкәй кисәк белән түк-түбәрәк нык кына итеп изегез, яме менә булай. Башы була. Күзәкәйне башы була. Хәзер балалар, без һәрбез дә бисак алабыз. И шул бисак белән менә булай яртылаш узор ясыйбыз. Бар хәзер бу аның канатлары. Балалар, хәзер һәрбез дә кисточка алабыз, бәләкәй кисточкаларны. Хәзер бу кисточка белән менә шундый рәсем төшерәбез. Төпкеләрне шундый. Карагыз әле, аннан соң башында ике күзен эшләйбез. Менә булай итеп алдарак. Карагыз әле. Ике күз эшләргә кирәк. Менә шундый безнең була. Алёшаның күп итеп төпкеләрне. Башында күзләрен дә эшләп куй. Алёша, менә монда итеп. Күрәсең, Арслан, безнең балалар бик оста балалар. Мине шатландыра Азат. Ул тиз генә эшләй, ул фантазия белән эшләй. Тиз генә итеп төрле фигуркалар эшләде, күп итеп эшләде. А Сашаныкі фантазия буенча абстракция фигуркалар күрә. Космос темасы да килеп чыкты. Ул үзенчә күрә. А Валерия композицияны тулы итеп күрә. Ебет йомшак кына итеп зур композиция эшләде. Алексей менә тик кенә утыра үзе, но бөтен әйберне матур гына эшләп куя ул. Тиз генә аңлай ул. Аңлай нәрсә эшләргә кирәк, нинди инструментлар белән, нинди фигуркалар. Аларга төсле камыр бик охшаны. Алар бик күп матур эшләр эшләделәр. Төсле камыр, пластилиндан шундай бер эшләү бик файдалы. Ул балаларның моторикасын нык үстерә. Арслан, карале нинди матур әйберләр безнең балалар эшләделәр бүген. Алёша, Валерия, Саша, Азат. Син буларны сәмәрдә күрсәтерсең, яме? Ярай, Сәмәркәй шатланыр инде. Ә мин һеҙгә торнақай бүләк итәм. Истәлеккә. Ә был Сәмәркәй оҡшағанмы? Миңә һеҙҙең менән эшләүе ныҡ оҡшаны. Рәхмәт һеҙгә. Сиңә дә рәхмәт. Әйҙәгеҙ әле балалар, хушлашайыҡ Арслан белән. Хуш! Тозлы камыр ябай гына, ә файдаһы ныҡ күп. Беренсенән баланың моторикаһын үҫтерә, ә икенсенән тел байлығын, күңел байлығын арттыра. Кәйефте күтәрә. Ысынлап та күңелле булды. Кем нимә теләй, шуны әүәләне. Ә һинең торна хәттәр шәп булды. Ә беләһеңме, Арслан, торна башҡорттарҙа изге ҡош һанала. Беләм, торна башҡорттарға яу килеүен хәбәр иткән. Башҡорт мифологияһы буйынса торна тәпәй килтерә тиҙәр. Элек балаһы оҙаҡ атламаған әсә кеше торналарҙан тәпәй һораған. Ә мин торнанан һаулыҡ һораным. Бөтә балаларға ла. Ниәтең изге, Арслан. Яңы туған һәр сабыйҙың тәне лә, күңеле лә һау булһын. Торна тураһында легендалар, йырҙар бар. Рәссамдар торнаны нисек һүрәтләй? Һөйләле, Сәмәркәй. Хәҙер ҡылғәләмемде табам да һөйләйем. Йәш рәссамдар, иғтибар! Торна изге ҡош. Һынлы сәнғәт донъяһында торна төшөрөлгән һүрәттәр йыш сысрай. Иван Шишкинды барығыҙ да яҡшы белә. Ә уның торналарын күргәнегеҙ бармы? Бына улар, пар торналар. Һаҙлыҡҡа төшөп, ял итергә туҡтаған мәлдәрен һүрәткә һалған билдәле рәссам. Пейзаж оҫтаһы Исаак Левитандың «Ят, торналар оҫта» тигән картинаһы бар. Уны ул 1880 йылда яҙған, акварель һәм туш менән эшләнгән. Билдәле рәссам Валентин Серовтың иллюстрацияларында ла торна йыш осрай. Ҡарағыҙ әле, бүре һәм торна. Графика техникаһында эшләнгән. Башҡортостан рәссамдарының картиналарында ла торна сағылыш таба. Стәрлетамаҡ ҡалаһында йәшәүсе Александр Тихонов күптәргә Шихандар картиналар серияһы менән билдәле.
Торналар да Шихан тауҙарын, Йөрәктау ерҙәрен тейә киткән икән. Рәссам тап шул мәлде һүрәткә һалған. Ҡарағыҙ әле, 2009 йылда ҡағыҙға гуаш менән эшләнгән һүрәт. Александр Тихонов сығышы менән Ауырғазы районынан. Атаһы улының бәләкәйҙән һүрәт менән мауығыуына әллә ни иғтибар итмәй. Улын ул ер кешеһе булыр тип теләй. Колхозда эшкә ҡалыр тип уйлай. Әммә сәнғәткә мөкибән киткән егет армиянан һуң Риганың һынлы сәнғәт академияһына уҡырға инә. Тик уҡыуын тамамларға насип булмай, Башҡортостанға киренән ҡайта. Һәм бар ғүмерен һынлы сәнғәткә бағышлай ул. Бигерәк тә Ҡытай рәссамдары был изге ҡошто күп һүрәтләй. Ҡарағыҙ әле, торналарҙың ниндәй генә юҡ. Матур бит. Йәш рәссамдар, киләсәктә һеҙ ҙә һүрәттәрегеҙҙә был изге ҡошто сағылдырырһығыҙ тип ышанам. Ҡалай ҡыҙыҡ. Һынлы сәнғәт шулай ҡыҙыҡ та, мауыҡтырғыс та ул, Арыҫлан. Тел төбөңдө аңланым. Алда Семәр күргәҙмәһе. Башланыҡ. Я, Арыҫлан, һинең эш һүрәт күрһәтеү, ә минеке баһалау. Сыйырсыҡҡа өй эшләгән булыр. Акварель һүрәткә ҡарап, яҙ килгәне һиҙелә. Эйе, тап шулай. Ана бит, ағастарҙа бөрөләр асыла башлаған мәлде һүрәтләгән булар. Төҫтәр менән дә бик оҫта эш иткән. Яҙға ғына хас төҫтәр ҡулланған егет. Һауа перспективаһы ап-асыҡ һиҙелә. Рәсемдең композицияһы төҙөк. Алғы планда сыйырсыҡ ояһы, ә арттараҡ ауыл өйҙәре һүрәтләнгән. Һүрәттә хәрәкәт һиҙелә. Миңә ныҡ оҡшаны. Күл өҫтөндә ап-аҡ ҡына томбойоҡтар йөҙә. Был матурлыҡты Баймаҡ һылыуы Заһиҙә Заманова һүрәткә һалған. Йәшел төҫтөң төрлө сағылышын тапҡан ул. Гуаш һүрәт миңә оҡшаны. Һауа шары эшләнеше ҡыҙыҡ. Төҫлө аҡбур һәм өйрәнгән йөндән йәтеш кенә композиция ҡорған Камила. Был эш ябай ғына булһа ла, төҫтәр сағыулығы менән бик отошло. Камила Муллаҡаеваның ҡатнаш техникала эшләнгән эше миңә оҡшаны. Ейге һүрәт, күбәләктәр төшөрөлгән. Гуаш менән эшләнгән. 7 йәшлек Гөлназ Рәхимованың һүрәте. Сағыу төҫтәр ҡулланған ҡыҙыҡай. Бигерәк тә күбәләктәр мәркәтеш эшләнгән. Ҡарағыҙ әле, күбәләктәрҙең биҙәктәре ныҡ матур. Һүрәттең композицияһы бик дөрөҫ ҡоролған. Миңә оҡшаны. Баймаҡтан тағы ла бер һүрәт. Тылсымлы буяуҙар студияһының йәш рәссамдары бигерәк оҫта икән. Төрлө жанрҙа эшләнгән һүрәттәр ебәргән. Был рәсемдең хужаһы Динара Мәмбәтова. Уға 10 йәш. Урман һылыуҡайҙарын, һомғол боландарҙы һүрәтләгән йәш рәссам. Рәсемдә йәшел төҫ өҫтөнлөк итә. Импрессионизм техникаһында эшләнгән был һүрәткә ҡарағас та, ҡояшлы көн күҙ алдына килеп бата. Көнбағыштар матур бит. Әләләләлә! Ҡалай сағыу композиция! Ишембайҙан Дания Хисмәтуллинаның эше. Көнбағыш мәңгелек тема. Дания һүрәт эсенә генә һыймаған, күләмле эш эшләгән. Тоҙло ҡамырҙан. Эйе, тап шулай. Ана, ҡарағыҙ әле, тоҙло ҡамыр менән ҡалай оҫта эш иткән ул. Йәтеш кенә барельеф эшләгән. Кипкәс, матур итеп буятҡан. Төҫтәрҙе дә бик уңышлы һайлаған ул. Күңел күҙең үткер, ҡулың оҫта, Дания. Афарин! Шулай итеп, Семәр күргәҙмәһе тамам. Һиңә ниндәй эш оҡшаны, Арыҫлан? Ван Гогтың көнбағыштары. Аңламаным. Данияның көнбағыштарын әйтәм. Ысынлап та оҡшаған шул. Ә беләһеңме, ер йөҙөндә бер-береһенә оҡшаш эштәр бик һирәк осрай. Беләм. Шулай итеп, бөгөнгө Семәрҙең еңеүсеһе Ишембай районы Маҡар ауылынан 10 йәшлек Дания Хисмәтуллина. Ҡотлайбыҙ, Семәргә тағы ла эштәреңде ебәр. Йәш рәссамдар, һеҙ дә Семәргә сағыу һүрәттәр, оҫта ҡул эштәре ебәрергә онотмағыҙ. Адресыбыҙ элеккесә: Өфө ҡалаһы, Ғафури урамы 11, Тамыр телеканалы, Семәргә. Хушығыҙ!